Shall we start? Okay, now we are going to start, okay? A is for apple, a, apple. A is for apple, a, apple. What is the sound of letter A? A අකුරේ ශබ්දය මොකද්ද පුතේ? ඈ. මොකද්ද? ඈ. ඈ සවුන්ඩ් එක නේද? ඈ කියන ශබ්දය තමයි එහෙනම් ඒ අකුරේ තියෙන්නේ. Let's see next letter. අපි බලමුකෝ ඊළඟ ලෙටර් එක. B එක නේද? සෙකන්ඩ් ලෙටර් එක. B is for ball. B, B, ball. B is for ball. B, B, ball. What is the sound of letter B පුතේ? The sound is B. එහෙනම් මොකද්ද පුතේ B අකුරේ ශබ්දය? B නේද? B. Okay, let's see next one. ඊළඟ එක අපි බලමුකෝ. C, letter C. C අකුර. C is for car. K, K, car. C is for car. K, K, car. What is the sound of letter C? C අකුරේ ශබ්දය මොකද්ද පුතේ? ක නේද? ක කියන ශබ්දය තමයි C letter එකේ තියෙන්නේ. C අකුරේ තියෙන්නේ. Okay, next one. ඊළඟ එක D, D. D is for duck. D, D, duck. D is for duck. D, D, duck. Duck. Duck කියන්නේ කවුද? තාරාවා. එහෙනම් D අකුරේ ශබ්දය මොකද්ද පුතේ? ඩ. ඩ සවුන්ඩ් එක නේද? D අකුරේ ශබ්දය ඩ. ඩ. Next one ඊළඟ එක. E is for egg. A, egg. E is for egg. A, egg. What is the sound of letter E පුතේ? මොකද්ද E අකුරේ ශබ්දය මැණික? E අකුරේ ශබ්දය තමයි A නේද? A. Next one, let's see. ඊළඟ එක අපි බලමුකෝ. E, F. We have letter F. ඔන්න අපිට තියෙනවා letter F එක. F අකුර. F is for fish. F, F, fish. F is for fish. F, F, fish. What is the sound of letter F පුතාලා? මොකද්ද එහෙනම් F අකුරේ ශබ්දය? F. මොකද්ද? F. F කියන ශබ්දය තමයි එහෙනම් F අකුරේ තියෙන්නේ. Next one ඊළඟ එක. G is for gift. G, G, gift. G is for gift. G, G, gift. What is the sound of letter G? G අකුරේ ශබ්දය මොකද්ද පුතේ? ග නේද? ග කියන ශබ්දය. Next one, let's see. ඊළඟ එක අපි බලමු. H එක නේද? Letter H අකුර. Letter H. H is for hat. H, H, hat. H is for hat. H, H, hat. Hat. මොකද්ද? Hat. What is this picture? Hat. Hat. What is the sound of letter H? H. H කියන ශබ්දය තමයි තියෙන්නේ H අකුරේ. Next one, let's see. ඊළඟ එක අපි බලමුකෝ. I. I is for iron. A, iron. I is for iron. A, iron. එතකොට I කියන ලෙටර් එකේ තියෙනව නේද? ආ කියන ශබ්දයක් තියෙනව නේද? Next one, let's see. ඊළඟ එක අපි බලමුකෝ. Letter J. J is for jeep. J, J, jeep. J is for jeep. J, J, jeep. What is the sound of letter J? J අකුරේ ශබ්දය මොකද්ද? J, J කියන ශබ්දය නේද? Next one, let's see. K, letter K. K is for kettle. K, K, kettle. K is for kettle. K, K, kettle. Kettle means. කේතලය නේද? එහෙනම් K අකුරේ ශබ්දය මොකද්ද පුතේ? ක. ක කියන ශබ්දය. Let's see next one. ඊළඟ එක බලමු. L. L is for lion. L L lion. L is for lion. L L lion. What is the sound of letter L? L L කියන ශබ්දය තියෙනවා එහෙනම් L කියන letter එකේ නේද අකුරේ. Next one, M. M is for mushroom. M M mushroom. M is for mushroom. M M mushroom. Mushroom. එහෙනම් M අකුරේ ශබ්දය මොකක්ද? ම ම කියන ශබ්දය. Next one, ඊළඟ එක. N, letter N. N is for nest. N N nest. N is for nest. N N nest. What is the sound of letter N? N N. O, letter O. O is for orange. O orange. O is for orange. O orange. What is the sound of letter O පුතාලා? මොකද්ද ඔ අකුරේ ශබ්දය? O නේද? O. Next one, ඊළඟ එක P. P, letter P යාළුවා ඉන්නවා අපිත් එක්ක. P is for pig. P P pig. එහෙනම් pig කියන්නේ කවුද? ඌර නේද? Pig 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 ඌරා. එතකොට ප ප pig. එතකොට ප කියන ශබ්දය නේද? ප කියන සවුන්ඩ් එක තියෙනවා ලෙටර් P යාළුවගේ. ඊළඟට Q. Q is for queen. Qu qu queen. Queen රැජින. එතකොට මොකද්ද Q අකුරේ ශබ්දය? ක්ව ක්ව කියන ශබ්දය තියෙනවා ලෙටර් Q එකේ නේද? Next one, letter R. R is for rainbow. R R rainbow. Rainbow දේදුන්න. එතකොට letter R යාළුවගේ මොකද්ද තියෙන ශබ්දය? ර ර කියන ශබ්දය තියෙනව නේද? Next one. අපි ටක් ගාලා ටක් ගාලා යමු නේද? හරි. Letter S යාළුවා ඔන්න මාත් එක්ක ඉන්නවා. S is for sun. S S sun. S is for sun. S S sun. එහෙනම් මොකද්ද ලෙටර් S යාළුවගේ තියෙන ශබ්දය? ස නේද? ස. Okay, next one, letter T. T is for tiger. T T tiger. Tiger කොටියා. එහෙනම් T අකුරේ ශබ්දය මොකද්ද? ට ට කියන ශබ්දය තියෙනවා ලෙටර් T වල. Next one, ඊළඟට U. Letter U යාළුවා මාත් එක්ක ඉන්නවා. U is for umbrella. U is for umbrella. A umbrella. A umbrella. Umbrella කියන්නේ කුඩය නේද? එහෙනම් letter U යාළුවගේ ශබ්දය අයන්න. ඊළඟට මාත් එක්ක ඉන්නවා letter V යාළුවා. ඔන්න letter V යාළුවා ඉන්නවා මාත් එක්ක. V is for vase. V V vase. V is for vase. V V vase. එහෙනම් letter V යාළුවගේ ශබ්දය මොකද්ද පුතේ? ව ව කියන ශබ්දය තියෙනවා නේද letter V යාළුවගේ? ඊළඟ එක letter W. Letter W. W යාළුවගේ ශබ්දයක් බලමු නේ. W is for whale. W W whale. W is for whale. W W whale. Letter W යාළුවගේ ශබ්දය මොකද්ද? ව ව කියන ශබ්දය නේද? තියෙනවා letter W යාළුවටත්. හරි. ඒ.